Mido wizɔ ne mikɔ va Eʋenyigba TV dzɔge nukpɔmɔ wɔna dzi ba ale yi ke minya le ŋkeke wo mi dzagba yi ke mikɔ miaƒe dɔwɔnawo kɔ edo le miaƒe kpɔlixɔ me yi ke mi egena ɖe dua dzawo dzi kple su be mialé ŋku le ɖeka eve yi ke ne le edzi yi ke mia atsɔ ada ɖe miaƒe online portals wo yi ke wɔ anɔ teƒe ne mi abe files and records wo ene le Eʋenyigba TV wɔna wo dzi. Ke this very moment le medo wizɔ ne wokɔ va e-levy forum yi ke mía alé ŋku ɖe nu yi ke e-levy nye le Eʋenyigba TV dzɔgenukpɔmɔ wɔna wo me. Enye Nate Agbeyome Peter ye anɔ zime yi ke ma adzro nyame kpakple civics kple susu be míalé ŋku ɖe enu yi ke tutu nye e-levy. Gake the benefit of the doubt ne mí le nu ƒom kɔ ku ɖe e-levy ye ŋutia, I think it's a new tax alo it's a tax measure yi ke wotsɔ kɔ de tome kple susu be dziɖuɖu azã le míaƒe ga yi ke míaɖo la to ŋkuʋuʋui mɔnyawo ƒe akpa dzi titri le mobile money kpakple financial sectors yi ke ana be dukɔ nakpɔ adzɔga ɖe kɔ tso egaɖoɖo la menɔvi kpakple wɔnamɔwo ƒe akpa dzi. Ye ame ɖe anɔ biabiam be ka ɖeke e-levy yi ke ate ŋu akɔ awɔ dɔ nenye be wokɔe de etome le Ghana dukɔ me. Nadzesi be míaxɔ 1.75 yi ke fia be dziɖuɖu apply ɖoɖoe kple susu be wòate ŋu ayi ɖe edzi nyui le míaƒe Ghana dukɔ me yi ke fia be nenye be edi be yeaɖu ga le ame aɖe kɔ to e-levy dzɔgenukpɔmɔ wɔna yeƒe akpa dzia, axe mamale alafa dzi ɖeka mama bla adre vɔ atɔ̃ yi ke le English gbe ma ye nye 1.75 ye nye enu yi ke míanɔ ŋkuléle ŋuti le egbe ƒe wɔna wo me le Eʋenyigba TV nyadzɔ dɔwɔƒea. Gake hafi ne mía age ɖe nyamedzodzro wɔnawo ƒe akpa dzia, madzagba yi ke ma ado woe zɔ ɖe nyame gbogbo kɔ va Eʋenyigba TV dzɔgenukpɔmɔ wɔna wo dzi. Aƒetɔ Christian Adabu alo Civis medo woe zɔ nɔ kɔ va Eʋenyigba TV dzɔgenukpɔmɔ wɔnawo dzi. Ok, akpe. Nye mazã mɔnukpɔkpɔe ma kɔ ado ƒe ƒe dzɔgbenyui ne míaƒe nukpɔlawo elabena míawo manɔ mia Eʋenyigba TV meli o. Eʋenyigba TV amanɔ mea míawo mi anɔ mío follow mo. Ta eƒe ƒe dzɔgbenyui ne mi katã. Easter ƒe dzɔgbenyui ne mi katã. Akpe meɖe kuku ewɔ be ese nusilis ebe English dictionary dɔwɔƒe ƒe ŋkɔ le yi ke megba wotso go wodana megbe ne Eʋenyigba TV le míaƒe nuwɔna geɖewo me. Gbedasi tɔxɛ ka yi katã nɔ asi abe acknowledgement ne nusilis ebe English dictionary. Nusilis ebe English dictionary a ma recommend ne ame sia ame, dzila ɖe sia ɖe, sukuvi ɖe sia ɖe, ame sia ame yi ke di be yeasrɔ̃ ʋegbe adodoe ne dze agba na wòadi Nusilis ebe English dictionary because ekpe ele kpekpe ɖe ame geɖe ŋu especially ame yiwo ke wonya ʋegbe o gake ke wonya do go Nusilis ebe English dictionary a wodze agba va le ʋegbe dom abe ʋegbe vidzidziwo ene. Ema ta mate recommend ne ame sia ame. Ele online, ele teƒe ɖe sia, ele online. Gake teƒe ɖe sia ɖe yi ke nèle, ne nya place order, meka ɖe be akpɔe. Madidi o. Ok, akpe be ete wɔ ɖeka kpli mi le wɔna me. Egbe míalé ŋku ɖe e-levy alo electronic transaction levy yi ke dziɖuɖu kɔ de dome abe adzɔgaxexe yeye yi ke míaxe abe dukɔmeviwo ene. Le dziɖuɖu ƒe akpa dzia, ena míse gɔme be e-levy nye ga yi ke kɔ de dome kple susu be yeaxɔ adzɔga ma kɔ to ŋkuʋuʋui mɔwo dzi. Nenye be edi be yeaɖu ga la nɔvi aɖe, eyi ɖe bank, edi be yeaɖe yeƒe ga, yeaɖu momo la nɔvia. Do you think be e-levy nye nu yi ke dziɖuɖua eɖe afɔe le akpa nyuitɔ le ɣeyiɣi sesẽ yi ke Ghana dukɔ lea? Oh, le gbɔnyea, nyemekpɔ be enye nu nyui o. Okay. Ne ebia nya, me have nye ŋutɔ nye susu. Nye susu hã, mekpɔ be menye susu gbegblẽ aɖeke o. Okay. Nu ta me nya me gblɔm ɖea, nye ŋutɔ mewɔ nye personal research kɔ ku ɖe resources yi ke abe enu yiwo ke dzɔdzɔmenu nana yi ke Mawu kɔ kɔ na Ghana dukɔa. Okay, okay, natural resources. Natural resources. Ne gakɔ human resources gakɔ kpe ɖe ŋua, Okay. wo katã eyi abe 30 ene. Okay. That is nye ƒe personal research, sorry. Yi ke nye blatɔ. Aha, Ke mi blatɔ. be le wò research alo ŋgɔmekui yi ke ne wɔ nua, dzɔdzɔme nu yi ke Mawu kɔ na mi yi ke nye resources wa, efia be eɖe vi gbogbo akɔ wu e-levy yi ke vava fia. Gbogbo zã, gbogbo zã. Enu ta me nya ma gblɔ la nye be abe kpɔɖeŋu me, gold le míwo si le Ghana ge, cocoa le, timber le, manganese alo magnesium ele, edze kple tɔtɔ ma katã wonye nu yi ke Mawu kɔ yra mí. Ne yi le dukɔ bubu aɖewo mea, for example abe South Africa enea, matsɔe be cocoa ko nye nu ye le, sorry, gold ko nye nu ye le woƒe gbɔ, sika ko nye nu ye le woƒe gbɔ. Gakea, Ghana mati akɔ wo ɖokui akɔ akɔ asɔ kple what do you call it? Dukɔ ma o. Dukɔ ma o. Ne gava Rwanda, Rwanda, ame sia ame nya story of Rwanda. Be Rwanda naneke kura mele gama o. Oh, okay. Rwanda nye dukɔ yi ke tsi megbe le nu ɖe sia ɖe me. Gama aʋa hã dzɔ le gama, nu ɖe sia ɖe, nu ɖe sia ɖe gblẽ keŋkeŋ. Gake natural resources ɖeka pɛ ko nye nu yi ke Mawu kɔ yra wo. Unlike Ghana. Gake ne yi le Rwanda fifi la fifi la ya, nye velia aɖe le gama menɔ menɔ nu ƒom kplia, ebe Rwanda as at now ele competing kple Malaysia. Fia be enu ɖe sia ɖe ele smooth. Only one natural resources gake wodze agbagba wo transform dukɔ ma. Ke nu nye be Ghana almost about blatɔn, 30 years, abe blatɔn gake still la dukɔ megbe yim wolea, ye koe yim wole. Na mekpɔe be nenye be resources mawo le mía si hã, ele ale gbegbe be ale yi ke mía have adequate knowledge kpakple susu yi ke míadze agbagba be mítrɔ asi le nua ŋuti meli o ye na be míaxa adzɔge at this very moment. Ake zi geɖe ame nɔ nya ɖe gblɔm be leadership hã account account hã ame yi ke nana wòanye nunɔla ɖe ne ame ma susui ta nède ɖe gama ye susu ma mele si oa akpɔ be edɔ hã meti wɔwɔ gɔ naneke meti ŋgɔ yiyi gɔ. Abe for example, enye nye menye teacher, nye menya naneke kɔ ku ɖe nufiafia ŋu o. Gake because of maybe politics, mi be protocol ta, ye ne va kɔ nye kɔ da ɖe ame ɖewo teƒea, akpɔ be enufiafia gomea, naneke meti edzi yiyi gɔ o. Eze me ɖe. Gake ame yi ke Mawu nɛ susu ma, ye nufiafia susu le si ya, ne da ame ma ɖe gama, meka ɖe edzi be ate atrɔ nane kɔ ku ɖe sukunyawo ŋu. Ta ema hã le fu ɖe na Ghana ema, protocol alo politics enye nu ye le fu ɖe na Ghana ta ena be miti le ŋgɔ yim o. Enu ye ta menya magblɔ na nye be ne ti ge ɖe offices aɖewoa, ekpɔ be ame ɖewo le gama. In fact, menye be suku ko na aɖo aɖo afɔ sukuxɔ me alo suku ko na de ye ye fia be susu aɖe le asiwò. Ame ɖe lia mede suku alɔ gakea ne ku susu me alo do susu kpɔa, susu ye le sia ewu ame yi ke be eɖo afɔ suku sukuxɔ me. Ta ne de ame ma ɖe teƒe aɖea, experience yi ke le sia abe ewɔ dɔ le field ma ʋu ta enye nu le eme. Ta ne de ɖe field ma akpɔ be ele nuwo trɔ ge. Tsɔ wu ame yi ke menya naneke tso nua ŋu o ɖe de ɖe gama. Akpɔ be naneke menye ganye naneke o alo naneke metɔtrɔ ge o. Okay, let me lead you to this. Ne ekpɔ ɖe dzesia, le e-levy ƒe akpa ya dzia, according to research ke mi wɔ le Benyigba TV ke mi kɔe kɔ tso KPM kpakple Taxation of Digitalization Economy as of 28 September 2021 a, there are 26 countries wo yi ke woxɔ e-levy kɔ deme kple su be woate ŋu atrɔ asi le woƒe ŋgɔyinyawo ŋuti le sukudenyawo, dɔwɔɖuinyawo, agbledenyawo kpakple ale yi ke míaƒe mɔɖaŋuwo le. Titri ne be ele ŋku ɖe Kenya dukɔ kɔe de tome, Nigeria, just our neighbor country, South Africa, Egypt, Tanzania hã le eme, Mauritius, Uganda, Cameroon, and then Zimbabwe kpakple dukɔ geɖewoa, wodze agba yi koko e-levy kɔ de tome. Don't you think that this is a good step for Ghana to also introduce this tax? Ye ma megblɔ do ŋgɔ. Enu ye Mawu kɔ dzɔdzɔme nunana yi ke Mawu kɔ na mía. Mehiã ne government be wòagava nɔ ame aɖeke No, tax. but this is a stage where government ega ɖeke mele dziɖuɖua si o. If mi le ega di yi ke already dukɔ ma míaƒe economic issues ŋu ŋgɔ yi nyi o. So we have to pay tax. Any responsibility be Ghana pay tax. Don't you think that it's a responsibility that you have to deliver this way? Well, ne ɖo to enya yi gblɔm mele nyuia, ne ɖo to nya yi gblɔm mele nyuia, enya ɖeka ko gblɔm mele. So you are already against e-levy? Mele against e-levy. Nye ma gblɔm mele be ke dzɔdzɔme nunana yi ke Mawu na mí, nu nye be mí ti trɔ asi le ŋu nyuia, nye mekpɔ be ɖe woanɔ ame ɖeke tax o, even kura school kura le be wòanye free, kɔdzi dede kura le be wòanye Oh, but free. there is a free senior high school in Ghana. No, mele complete o. No, but it's, no, no, mele complete o. But are you paying for your kids? Are you paying for your wards? No, nye mele pay o gake ne consider enu yi ke ƒlem wole akɔ akɔ yi suku kple tɔtɔwoa, No, it's those things, equally, yeah. it's equally, It's ne like- compare kple first a, akpɔ be first koraa, dzila that kind of enie financial burden a mele wo dzi abe fifi ene. No, but then they are paying school fees, they are paying admission fees, and all, but now government absorb it. But if this is the case, now if you now school free. Na be viwo na yi school ava srɔ̃ agbalẽ ne woagbɔ va. So it's your duty be eh, nu yi ke ɖevia na ɖu anɔ tsɔ bus me nɛ, eh, tsɔ bus kpakple other things wa you provide it. Mègakɔ eh, woƒe dɔvi kɔ kpɔ ame ɖe ƒe ŋkume. Already they are cooking for them three times a day. But government edze agba glo. So just be dzilawoa no kpɔkpɔ be yewoƒe viwo hã eh, yewo kpɔ gome le free senior high ye me ye wɔm dziɖuɖua le. Don't you think it is a good intervention? Meka ɖe be wòtɔ kura ne ti ɖo to dzila ɖewo le ekpɔ do Yeah, and it's true. I can't see but like that's why they are bringing the e-levy on board, so that they will not cover all those issues. Ye ma gblɔ me le be ɖe e-levy ɖe mehiã o. But America ɖa, for example, America. No, you can't compare. You can't. America, oil mele gama o. Eze me ɖe, oil mele gama o, gold mele gama o, cocoa mele gama o. Gake ne megblɔ na wo be America kura woƒe basic school is free. Nka le gama, resources You know, akɔ you know, mele gama o. those countries are advanced country. Now they are developed already. They have yeah. developed, and you can't compare the whites to the blacks. Yes, ye gblɔ me le be ɖe naneke mele gama o, but they are able to do like wole a lot wɔm. Ga míawo dukɔ yi me ke enu gbogbowo zã le, mi ti míawɔ naneke o. Ese gɔmea? America naneke mele gama o, ge wova kɔ nua katã le kɔ dzoe. Ge nua le. Ese me ɖe, ne wonye be nua le míwo míwo gbɔ alo le míwo klo dzi, ye míwo mi ti míakpɔ me tso naneke o. Ye amewo gbɔ mele o. Gake woti va le kɔ kɔ dzudzum mee, woti trɔ kɔ le nane wɔm mea, efia be nane gbegblẽ le míwo ŋu. Nane gbegblẽ le míwo ŋu. Ye ma gblɔ mele be leadership a, amewo tsɔm wole kɔ le míwo nu eh, ɖomee alo dada ne míwo nua, problem kuxi le wo ŋu. Ta e-levy-a menye nuyɔ because ame Ghana fifi le fifi le ge ge mi le fifi lea, ame geɖe le konyifafa me ga mele dukɔ me o. Ega meli o. Dzɔdzɔme nunanawo li gake still ega mele dukɔ me o. Amewo le fukpekpe me. Amewo le afifafa me. Even eke naɖu naɖu gbe ɖeka kura zi ɖeka kura me mele mele bɔbɔe o. Mele bɔbɔe mele abe tsã ene o. Fifia kafi ame ɖe naɖu nu kura zi evea ke enɔ ko ada akpe na wo Mawu. Yeah, a quick one. Ekpɔ be e-levy already a wo pass le parliament ke president eda si agbalẽ gɔme e-levy with gazetting. Now whether you like it or yes, elɔ̃ melɔ̃ e-levy ele xege. What do we do now? Well, government ewɔ tɔ. Okay. Ewɔ tɔ. Gake ke wò wòva dzɔ nenema hã, ele business alo dɔwɔƒe gblẽ ne ame aɖewo. No, Nukata but menya magblɔ e-levy ɖa? should bring employment. Alo nukata menya magblɔ ɖa? Fifia Ghana alea amewo ɖona ga ɖa tona mobile dzi kple tɔtɔa. Okay. Alo amewo save woƒe ga le mobile dzi kple tɔtɔ katã. E, business ma egbɔna gbegblẽ ge. Amewo gava withdraw woƒe gawo le woƒe account me. Ale be alea amewo ɖona ga ɖe amewo kura, enu gbɔna tsitsi ge. Fifia be ame ɖewo dɔwɔƒe hã egblẽ. Ele be consider kama because ega megale dukɔ me o. Eƒe enye ke ganɔ tete ɖe dzinye ko nye be eke ganɔ tete ɖe dzinye ko nye be nye mele politics eh, aleke wogblɔna nye mele NDC alo NPP gblɔm o gake mele enu ƒom kɔ ku ɖe leadership ŋu. Alright, ye me mi xɔ tso Civis gbɔ ebe ye le nu ƒom kɔ ku ɖe leadership ŋuti le E-Levy Forum le Eʋenyigba TV. So more videos are to come on E-Levy kple su be mia agba me nyui. Mia me yi ke nɔ mia gbɔ le egbe ƒe nyamedzodzro mea, nate Agbeyome Peter kpakple Christian Aɖiabo yi ke mi gayɔ kpɔe ko be Civis. Akpe ne mi ɖe miaƒe ɖekawɔwɔ la ta.